Znama w Kasiebej świat je legenda kasiebścigłe sportu Józef Rośman, witume. O, witam bardzo piękno. I na Nordze, co ta cigłe Norda mowsen, że Kasiebi też z innych stron tu tak rod przejeżdżają? Ja myślę, że na Nordze tu ten język jest taki różnorodny, bo tu gadają na półwyspie inaczej, gadają, na półwyspie w każdej wsi są gada inaczej, nie? Tu we Wielkiej Wsi inaczej, w Zelestrzewie na przykład, tam w tych stronach starze, no też są gada inaczej. Ten język kasiebści, o którym my powinni bardziej dbać. Teraz przydniczka Bożena Ugowska właśnie, jakie na tym Facebooku czytał, że ona chce mocno naciskać na ten język, żeby on był Rozwijany. żeby lepiej jego rozwijali, żeby nie wstydzić co gadać. A my powinni zdać, co my gadać po kasiebsku. Oni się sromają, nie? Jest to nigdy nie sromają, choć po pesku my dostali jako dzieci w szkole, ale wiele razy. Na przerwach, jak my po kasiebsku gadali, ale patrzmy, nawet nie wiedzieli, skąd to przeszło, nie? Nie wszyscy szkolni, ale niektórzy zabraniali. Ten język to jest bardzo. Jak nasz ojciec święty Żyk, jak i w Gdyni na skwerze kościuszki czytał modlitwa wiernych w mionie Kasiebów, to on rzekł Kaszubi, strzeżcie tego dziedzictwa, strzeżcie tej wartości, które stanowią o waszej tożsamości. Co ojciec święty myśli? Że berebe jest nie język kasiebski, bo jak język zaginie, to my zaginimy. Każdy język jest skazany na to, że on wyginie, ale trzeba tych dbać. I nie mam nic przeciwko temu, że Niemcy gadają po niemiecku, że na całym świecie jest setki języków różnych, to jest ta różnorodność. A my Kasiebi mamy tyle odmianów tego języka, że to największe bogactwo dla nas, nie? Ten język kasiebski. I to nie jest nic lechyłe, że w rozmaitych stronach są rozmaice goda. Nie, achnąc to. Nie jednolicec, jak oni gadają, to nie lubię, jak gadają ujednolicec język kasiebski. To są nie do. Oni krzywda zrobią temat dzieciom. Ja pamiętam kiedyś, jak po szkołach jeździli na naszym terenie, to dzieci tak dzieci gadali po kasiebsku. I też prowadzą zajęcia z edukacji regionalnej, tam z piwą dzieciom, biedą po kasiebsku. Tobaczka też, tobaczka kiedyś ruszci do tobacz, jakie robił, tym pokazowi, jak to się robi. Ta sztuka ludowa to jest też wyrt pielęgnować, achnąc to, nie? Czy te tradycje młodści pokazować to. Ty we Wielkiej Wsi są wiele dzieje, jeśli chodzi o kasiebizna. Jak to przód lat, oni tu pokazują, jak ci rebecy byli oblekły, nie? To zbierają te stare życie i to je wyrt robić. Ja jedno gadam tak, jeśli człowiek coś dobrego robi dla Kasiebów, wiele takich, co sobie też dokuczają ledze. Ja to nie lubię, żeby dokuczać, nie? Pomóż, jak to nie mówisz, nie przeszkadza. Jak to nie musisz pomóc, to nawet to nie przeszkadza jemu, nie? I to są rozwijane. My nie musimy w siatce śpiewać. Ten świat by był nudny, żeby w siatce śpiewali, nie? Ale jeżeli ten gdy po kasiebsku, Kasiebi będą coś dobrego tworzyli, to pielęgnować. Te tradycje nasze, co my z domu mamy wyniosły. Święty pamięci Andrzej rzekł, to co człowiek z domu wyniesie, a to pielęgnieje, jak on idzie gdzieś w świat. A to pielęgnieje, on miał na myśli, że jak gdzieś wyjadą daleko, nie? To oni przyjadą za jakiś czas i po kasiebsku i nie rozumieją, nie? I my tacy przypadki też w Pelcinie, jakie mieszkam. Taka jedna dziewczyna wyjechała do sanatorium gdzieś w górę, po 3 miesiącach ona przyjechała, no i po kasiebsku nie mogła, nie? To są tacy ledze, nie? Że oni tak udawają. Bóg wie co my im, nie? Po kasiebsku nie gadać jest osromą, nie? Jest on nigdy nie wstydził po kasiebsku gadać. Jeby jedno buźni z tyłu, że gadą po kasiebsku. Tak mnie moi starsi wychowali. Opa mój, który mnie powieścił, opowiedział. To były inne czasy jak tyle. I te w Sejmie rzekł, że namóc, to co robi namóc tyle. A jeśli my to Niemcy namóc robili, to padnie w siatkę. To musi namóc robić. I małe jest takich ledzy jak te, co starają się, żeby taka siebie promować. Bardzo często za darmyka, nie? To są rzeczy, no on tam kabaret, on tam wiele pieniędzy zarabia. To są grosze. Wiem, są psy. Ile razy my jeździli też
Rošman ten zarybie na tym, nie? Ktoś pera groszy nie dał, mój Boże, nie? Ale to, że czas tracił, nie był doma robota zaniedbił, na to nikt nie wzira, ale wzira Natasza, ten musi mieć wiele, nie? No co auto nowi kupił, nie? A ktoś to musi robić, żeby Kasiewski Jędrzej żył. No ktoś to musi robić. Jedno Jerzeka, gdzie pera tacich ledzi potrafi wiele zrobić, ale to nie to, że jeden człowiek nic nie zrobi, ale jak jemu pomogą, nie przeszkadza, pomóż jemu, nie? Nie przeszkadza jemu, bo chce dobra robota zrobić, nie? I tego my sobie musimy trzymać. Jo, Bóg zapłać wiele razy, no i Boże pomagi w tej dalszej roboce. Ja jest oceśla, że we wielki wsidzi se się spotkali, z tym moim zdrowia też nie tak, nie lepiej jest se, kto by ci opowiada, ale tu jest ocieja zdrów, jakie je medzaledzamy, nie? I wszystkie nie lepsze, wszystkie ma kasiebą. I musimy być razem. Nie sokuczyć, ale pomagać co. I tym razem robimy wiele. Ile tych wspaniałych ledz, jakie idą ten znajomi, to są ci kasiebi, których znają, którzy zrobili dobre robotę dla kasiebów. I tym my sobie tego musimy trzymać. Także widzę, ta czasa idź widzę dobrych ledzy, aktywnych ledzy, to jest no lepsza medycyna, o czym nam go do Józef Rošman, Bóg zapłać wiele razy. Bóg zapłać.